Ӕрӕджы нӕ эфиры равдыстам иу ӕрмӕг. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ хъаст кодтой, хъӕумӕ ввахс дыргъдон кӕй хъавынц саразынмӕ, уый тыххӕй. Ома, дам, бӕлӕстӕ ӕвзӕр буаргъӕдтӕй пырх кӕндзысты ӕмӕ адӕмӕн зиан хӕсдзӕн. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы фӕнд кӕнынц ӕнгузы бӕлӕстӕ ныссадзын. Хацоничтӕ хъуыддаг бамбарын кодтой. Ныфс бавӕрдтой, уавӕр ӕвзӕр кӕй нӕу, уый. Хъӕуы цӕрджытӕн дӕр дзуапп радтой. Цавӕр у, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ абухынц, хъаст кӕнынц, ацы зӕххыты, дам, тагъд дыргъдон кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Уый тыххӕй сын фӕхабар кодта хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хӕдзарад Хъахъхъӕдуры куы ӕрбынат кӕна, уӕд уый адӕмӕн ӕмӕ экологийӕн дӕр зиан ӕрхӕсдзӕн. Гыццыл лӕппу ерынмӕ ацы зӕххыл хъуыды кӕнын, колхозӕн дзы уыдис надхор сагъд, стодӕй чидӕртӕ айстой, уыдон дӕр дзы-иу сагътой надхор. Мӕнӕ хосы надхор сагъд никуы бахъыгдардта. Мах пырхдӕрӕй афтӕ арӕх нӕ кодтой, кӕд-иу ӕй иу хатт бапырх кодтой сӕрды дӕргъы, уӕд хорз. Фӕлӕ гъер ацы бӕлӕсты хабар мӕнӕ ӕрдӕбон загъта хъӕуыхицау дӕр, уыдзӕнис пырхгонд 15 ӕмӕ 20 хатты сӕрд-сӕргъы дӕргъы. Ӕмӕ ацы фӕлтӕрыл цы сывӕллӕттӕ цӕрынц. 15 ӕмӕ 20 хатты куы бапырх кӕной сӕрд-сӕргъы дӕр, уӕд уыцы сывӕллӕттӕ низӕй дӕр куыд уыдзысты ӕмӕ се нӕниздзинад дӕр куыд уыдзӕни. Хъахъхъӕдуры хъӕуыхицау Дыгурты Зелим дӕр сӕ фарс хӕцы, куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕумӕ ввахс фӕнд кӕнынц дыргъбӕлӕсты ныссадзын. Не сфӕлдыстадон къордӕн ӕмбарын кӕны, зианхӕссӕг буаргъӕдтӕй сӕ кӕй зайын кӕндзысты, уый. Йӕ къухы районы сӕргълӕууӕгмӕ цы сӕрмагонд фыстӕг арвыстой, уый. Курынц ӕй, цӕмӕй хъуыддагмӕ йӕ цӕст ӕрдара. Уыцы дыргъдон пырх кӕнын куы байдайой, уӕд адӕм сфӕуой марг кӕй йеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ адӕмӕн уыцы дыргъӕй донӕй знаггад хӕссӕн ис, уымӕн ӕмӕ цал хатты бапырх кӕной, 20 хатты сӕ пырх кӕнын куы байдайой, уӕд уыцы дыргъдоны марг иууылдӕр хъӕумӕ хӕссӕн и дымгӕ. Гӕххӕтт нылластам, районы хицауад сты, зонынц ӕй, Мӕн загътой, афтӕ мах дӕр фарсмӕ стӕм, фӕкӕсдзыстӕм ӕм уыцы хабарӕй, цӕмӕй уыцы дыргъдон арӕзт ма рцӕуой тыххӕй. Хъӕуы администрацийы разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй зӕххыты хицау ныр чи сси, уый бӕрӕг нӕу, ома хаццон истытимӕ зонгӕ не сты. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый гӕдыныхас у. Амалхъом адӕймаг Кокойты Виталий дисы бацыд, уый фӕнд кӕны ацы зӕххытыл бакусын. Хъӕуы цӕрджытӕ цы дзурынц, уыимӕ та разы нӕу. Было нам удивительно услышать от главы села то, что как бы нас не могут найти. Диссаг мӕм фӕкаст, хъӕухицау афтӕ кӕй зӕгъы, йӕ бонмӕ ссарын нӕу. А фӕстаг дыууӕ мӕйы фӕлладуадзӕн бон уа кӕнӕ бӕрӕгбон, стӕм нӕ бынаты, уӕдӕ уыцы быдырты дӕр кусӕм. Хъӕумӕ ввахс цы зӕхх ис, уым та фӕнд кӕнӕм ӕнгуз бӕлӕстӕ ныссадзын. Нӕ куыст кӕнӕм Цӕгат Кавказы хӕххон уавӕртӕм ввахс дыргъдарыны иртасӕг институты амындӕй. Сӕ нысӕнттӕм гӕсгӕ, кӕд дыргъбӕлӕстӕ 35 хатты хъацӕнтӕй пырх кӕнынц, уӕд та ӕнгузбӕлӕстӕ ӕхсӕз хатты. Ныртӕккӕ нӕм кусы 100 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай ма бынӕттон цӕрджытӕй сарӕзтам бригад. Разамынд сын дӕтты Хӕбӕлаты Ритӕ. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг куы рлӕууа, уӕд та ноджы фылдӕр кусджытӕ хъӕудзӕн, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Куыд кусын дзы хъӕуы, уый дӕр сахуыр кӕндзыстӕм. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды разамындӕй дӕр официалон фыстӕг. Уым бӕрӕггонд у, ӕнгуз бӕлӕстӕ ӕрдзӕн ӕмӕ алфамблайӕн ницы зиан ӕрхӕсдзысты. Хъуыддагмӕ ӕркастысты профилон уагдоны дӕр. Йӕ разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнгуз бӕлӕстӕй адӕмӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Могу пояснить следующее. Значит, орехоплодные – это удивительная культура. Ӕхсӕрджын мыггаг, уӕлдайдӕр та ӕнгуз цымыдисаг зайӕгой у. Ис дзы фитонцидтӕ, гликозидтӕ ӕмӕ ӕндӕр химион буаргъӕдтӕ. Уыдоны руаджы зулчъытӕй бӕлӕстӕн тӕссаг нӕу. Ӕнгузмӕ бирӕ зилын нӕ хъӕуы, ома йӕ обработкӕ кӕнынц. Ӕз куыд специалист афтӕ зӕгъдзынӕн, Уӕрӕсейы цы пестицидтӕй пайда кӕнынц, уыдон хаст сты бардӕттӕг реестрмӕ. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн зианхӕссӕг буаргъӕдтӕй тас кӕй нӕу, уый тыххӕй радзырдтой Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады дӕр. Ореховый сад менее подвержен болезням. Ӕнгуз бӕлӕстӕм зилын уыйбӕрц нӕ хъӕуы, хъацӕнтӕй дӕр сӕ къаддӕр пырх кӕнӕм. Гербицидтӕ сыл уӕвгӕ дӕр нӕ калынц, пайда кӕнынц ӕндӕр хуызы буаргъӕдтӕй. Ӕнгуз сахъат нӕ кӕны, афтӕмӕй та адӕмӕн ӕмӕ хӕдзарадӕн зиан ӕппындӕр нӕ хӕссы. Уӕдӕ Хъахъхъӕдуры администрацимӕ бынӕттон цӕрджытӕ цӕмӕ хъаст кӕнынц, уый бӕрӕг нӕу. Хъӕуы ӕнгуз бӕлӕсты цад куы фӕзына, уӕд сӕхицӕн дӕр пайда уыдзӕн. Хаццон исчитӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.